Хицауады рабадты дзырд цыд Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирусы ныхмӕ цы къахдзӕфтӕ хъӕуы саразын, уыдоныл. Ист ӕрцыд къорд мадзалы, цӕмӕй ацы вирус республикӕйы территорийыл ма фӕзына ӕмӕ ма апарахат уа, уый тыххӕй. Республикӕйы цы вирусӕй рынчын адӕм нӕй, куыст цӕудзӕн, цӕмӕй дарддӕр дӕр коронавирус ма ӕрбахауа Хуссар Ирыстонмӕ. Хицауады рахӕсгӕ уынаффӕйы ис къорд карантинон мадзалы. Я еще раз хочу обратиться к населению нашей республики. И очень прошу, чтобы более серьезно относились к этой пандемии. Мы все прекрасно видим, какие меры предпринимаются во всем мире, какие меры предпринимаются в Российской Федерации. И те ограничительные меры, может быть, в какой-то степени и радикальные, мы ко всем этим мерам должны отнестись очень серьезно. Понимать, что не дай бог, если хоть один случай выявления COVID-19 будет в Южной Осетии, Карантинон мадзӕлттӕ цалынмӕ сӕ тыхы уой, уӕдмӕ урӕд ӕрцыдысты сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн центртӕ, компьютерон клубтӕ, спортивон объекттӕ, уыдон нымӕцы тренажерон залтӕ, бассейнтӕ ӕмӕ секциты куыст. Афтӕ ма ӕхгӕд ӕрцӕудзысты ӕппӕт базарадон объекттӕ дӕр ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ. Фӕлӕ ма куыст ӕххӕст кӕндзысты хӕлцадон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг уӕйгӕнӕн дуканитӕ, афтӕ ма афтиӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд гигиенӕйы ӕрмӕджытӕ уӕйгӕнӕн объекттӕ дӕр. Абон нӕ исӕн къорд азылд Цхинвалы централон уынгтыл ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй ӕрмӕст къорд амалиуӕггӕнӕджы сыхгӕдтой сӕ базарадон объекттӕ. Бирӕтӕ нырма дӕр кусынц ӕрвылбонон режимы. Гӕззаты Еленӕ Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон.